Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид Сторожевой станцияда 250 орну болгъан джангы джарыкълыкъ юй ачып, элчилеге хайырланыргъа берди. Коста Хетагурова элни школунда терроризмге къаршчылыкъны кёргюзген кюннге аталып, Бесланда ёлген сабийлеге салыннган эсгертмеге гокка хансла салдыла. 85 джыл толлукъ эди бизни арабызда джашаса халкъыбызны белгили уланы, джазыучу, поэт, журналист Джаубаланы Хусейге. Сторожевой станцияда адамла кёп замандан бери сакълагъан джарыкълыкъ юй ачылды. Къууанчдан Халкечданы Зумрат хапар айтады. Ишни юсю бла Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезден Рашид Зеленчук районнга барды. Сторожевой станцияда джангы ишленнген маданият юйню къууанч халда ачылгъанына къошулду. Аны бла бирге ары правительствону эмда администрацияны членлери эмда Халкъ Джыйылыуну депутатлары да баргъан эдиле. Приятно сегодня находиться в станице Сторожевой на открытии Дома культуры. Мы много таких домов культуры в последние годы построили в республике. Очень отрадно то, что в станице, в большой станице сегодня тоже такое же событие. Я достаточно часто бываю, вижу, как в последнее время и район развивается, и станица развивается. Активный молодой глава поселения, который живёт проблемами и теми переживаниями, которые есть у жителей. И надеюсь, что мы и дальше будем и наш Зеленчукский район развивать, и станицу. Вот видно, что здесь этот дом культуры, он будет жить, жить каждый день чем-то, какими-то мероприятиями культурными. Такие вот уже поручения я дал и министру культуры Карачаево-Черкесской Республики. Уверен, что жители станицы здесь будут проводить свой досуг. Бизни элибизде бу мекям ишленнгени именно адетлени, адетни, намысны, эм хоншу миллетни адетин, намысын да кёргюзтюрча, кесибизникин да тутарча, джаш тёлюге кёргюзтюрча, ол магъана бла ишленнген. Бундан ары аны ишин бардырыргъа да, тюз тутаргъа да, Аллах болушса, кюреширбиз. Республиканы тамадасы Темрезлен Рашид элчиле бла тюбешип, аланы кёп тюрлю сорууларына джууап берди. Главабызны айтхан затларына мен разы болдум. Бек иги тынгылады, кёлю бла тынгылады, къарады, обязать этди, башха главаны да обязать этди, министерствогъа айтды. Бу джашны тилеклерине къарагъыз, болушугъуз элге, станица Сторожевая элге болушугъуз деп алай айтды. Болгъан затын айтды, мен да бек джаратдым, сау болсун. Бизни водопроводубуз къарт болгъанды, эски болгъанды, обеспечивать эталмайды миллетни. Самотёчный сууубуз барды. Анга бир финансировать этип, аз болушса, сууубуз иги болуп къаллыкъ эди деп мен тилекле этдим. Мени акъылыма кёре болушурукъду деп турама. Андан сора экинчи вопросум, спортзалыбыз къарыусузуракъды, джашчыкъларыбыз кёпдю, спорт бла заниматься этерча. Бир кесек болушлукъ болуп, спортзалыбызны возобновлять этселе, джашчыкъларыбыз спорт бла кюреширикле, результат беририкле деп мен тилегенем, анга да эсин бёлдю. Разыма. Джангы маданият юйде адамла кеслерини не джаны бла да фахмуларын танытыргъа мадар табарыкъдыла, сюйген ишлери бла кюреширикдиле. Бу джарыкълыкъ юйню уллулугъу 660 квадрат метр болгъанды. Мекямны арбазы ариу джарашдырылгъанды. Джарыкълыкъ юй Сторожевой элни бютеу джамагъатына кёп игилик, къууанч да келтирсин. Халкечлени Зумрат, Джанкёзлени Мурат, Бердиланы Расул, Сторожевойдан джангылыкъла. Озгъан ыйыкъны аягъында 17 джыл толду Бесланда болгъан къыйынлыкълагъа. Аны эсге тюшюре Коста Хетагурова элни орта школуну сохталары бла бирге республиканы башчылары террористлени къолундан ёлген сабийлени сын ташына гокка хансла салдыла. 1 сентябрда 17 джыл озду Бесланда болгъан къыйынлыгъа, алкъын адамланы эслеринден кетмейди. Сабийле школгъа келгенлей, террористле школну къуршалап, ичиндеги сабийле бла бирге атала бла аналаны, устазланы да джесирге алып, эшикге джибермей, 3 кюнню тутхандыла. Сабийле ачдан, суу джетмей, артда уруш башланнганда уа окъдан, топдан да къырылгъандыла. Бу къыйынлыкъны юсюнде 300-ге джууукъ адам ёлгенди. Аланы арасында 186 сабий. Эм гитчесине 6 ай болгъанды. Ала кимге хата салгъан болур эдиле? Коста Хетагурова элни орта школунда Осетияда болгъан быллай къыйынлыкъ унутулмазча ёлген сабийлеге эсгертме салыннганды. 3 сентябрь бютеу къралыбызда терроризмге къаршы тургъан кюннге саналады. Аны эсге ала республиканы башчысы, правительствону эмда парламентни тамадалары да республикада джашагъан миллетлеге чакъырыу алгъандыла. Бирикмекликни тутуп, мамырлыкъда, шохлукъда джашаргъа деп алай. Хар джыл сайын да окъуу джыл башланнган заманда Бесланда болгъан бу къыйынлыкъны эсге тюшюре гокка хансла саладыла эсгертмелеге. Быллай къыйынлыкъдан Аллах барыбызны да сакъласын. Тотчаланы Ахмат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Спешите! С 18 сентября в Кисловодском цирке уникальная программа «Экзотик-шоу Алеврувер». Информация на сайте circus-kislovodsk.ru. Касса 2-96-58. Девчонки, они снова приехали! Шубы от Снежки в Черкесске с 8 по 12 сентября в Центре развития предпринимательства. Обновлённый ассортимент норковых шуб. Рассрочка на 3 года без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. Мировые стандарты лечения глаз теперь в Пятигорске. Глазная клиника «Факт». Лазерная коррекция зрения на передовом оборудовании. Инновационные методы лечения катаракты. Детская хирургия с 0 плюс лет. Глазная клиника «Факт». Московская, 105. Телефон 8 800 700 90 89. 8 800 700 90 89. Скоро в школу. Классные столы по классным ценам. Весь сентябрь от «Мебели Белорусской». Ждём вас. Девчонки, они снова приехали! Шубы от Снежки в Черкесске с 8 по 12 сентября в Центре развития предпринимательства. Обновлённый ассортимент норковых шуб. Рассрочка на 3 года без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. На постоянную работу в город Санкт-Петербург, Ленинградская область, требуются водители категории С на самосвалы «Хова» 2019 года выпуска. Опыт работы от 1 года. Продолжительность вахты по договорённости от 15 дней. Питание и проживание предоставляется. Официальная заработная плата от 120 тысяч рублей за 30 дней. Телефон: 8 931 248 69 42. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию во Всероссийском фестивале телевизионных фильмов, теле- и радиопрограмм «Человек и вера», который пройдёт с 13 по 15 октября в Калуге. Целью фестиваля является привлечение внимания к духовно-нравственной и патриотической тематике. Фестиваль проходит под патронатом ВГТРК. Приём работ проводится до 20 сентября. Все подробности на сайте gtrk-kaluga.ru. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны её установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссёр со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22 04 75, 22 05 47. Халкъыбызны белгили адамы, Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, 100-ден артыкъ джырны, талай назму китапны автору Джаубаланы Хусейге арабызда джашаса, бу кюнледе 85 джыл толлукъ эди. Ол тележурналистиканы тамалын салгъан адамланы бири эди. Аны юсюнден Чотчаланы Ахматны хапарында. Миллетибизни культурасын, тил, тин байлыгъын кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошхан Къарачай-Черкесияны халкъ поэти Джаубаланы Хусей бизни арабызда джашаса, бу кюнледе 85 джыл толлукъ эди анга. Аны кесини джашау джолу къысха болса да, миллетибизге, джаш тёлюге уллу хазна, литератураны айнытыуда китапла, назмула, джырла къоюп кетгенди. Республика библиотекада аны атын эсге тюшюре китапларындан кёрмюч этгендиле. Бери Хусей бла бирге ишлегенле, журналистле, джазыучула да келип эсге тюшюредиле. Библиотеканы директору Хапчаланы Салих эртдеден да таныгъанын билдирди. Хусей бизни миллетни джазыучуларыны ичинде иги юлюш, орун къоюп кетген джазыучуларыны бириди. Хусей къуру джазыучу болмайын, поэт болмайын, журналист болмайын, джырчылыгъы да бар, композиторлугъу да бар. Хусейни аллай затлары кёпдюле. Хусейге 85 джыл толгъанын бизни библиотекада да белгилегенле аны. Не ючюн десенг, календарь знаменательных дат деп болады бизде. Анда Хусейни туугъан кюнюне талай мероприятие да этилликди, этилгенди. Мындан ары да Хусейни чыгъармаларын библиотекада айтханлай турабыз, кёргюзтгенлей турабыз, билдиргенлей турабыз. Хусейни мен журналист джанындан алып къайтсам, Хусей керти деменгили журналистлени бири эди. Кёп джазыучугъа, кёп журналистге да болушхан да эте эди. Сора айтылгъан поручение болса, аны хо-хо деп къойгъан адамладан тюл, джик-джигине дери джетдирип, алай этип, алай эте эди. Передачалары, керти да адам айтырча, иги передачала да бардыра эди. Хусейни къоюп кетген китапларын бюгюн алып къарасакъ, ол керти да уллу саугъады миллетни литературасына. Джаубаланы Хусей биринчи «Ленин байрагъы» газетде ишлей тургъанлай, 1965 джыл «Атамы сёзю» деген биринчи назму китабын басмадан чыгъарады. Андан сора да башха китаплары окъуучуланы къолларына тюшеди. Къарачай-Черкесияны халкъ поэти Мамчуланы Дина аны бла бирге ишлеген заманын эсге тюшюреди. Джаубаланы Мухаджирни уланы Хусей ёмюрлени теренинден келген поэзияны джорукъларындан таймагъан назмулары салыннган макъамлагъа окъ бла кепча келишип, ариу джырла болуп, поэтни атын кенг белгили этедиле. Кесини журналист фахмусун Джауба улу къарачай тилде чыкъгъан газетде кёргюзюрге онг тапханды. Ол кеси айтханлай, ишин къыйналмагъанлай, ойнай-ойнай этгенди. Кетген ёмюрню 70-чи джылларыны аягъында мен къарачай газетге ишлерге келгенимде, Хусей маданият бёлюмге башчылыкъ эте эди. Ишин иги билген, айып алыргъа ыйлыкъгъан адам болгъанын ангылап, редакцияны къайсы бёлюмю асхай тебресе, аны ары сала эдиле. Хусей тамадалыкъ этген бёлюм къуру да алчы оруннга чыгъыучан эди. Жаубаланы Хусей ишге телевидениеге кёчгенден сора аны къатында ана тилде бериулени биринчи диктору болуп ишлеп тургъан Къоркъмазланы Салима болгъанды. Хусей келгенинде телевидениябызны жангы мийик даражагъа чыгъаргъан эди. Бир тюрлю бир къууат сала эди бериулери эфирибизге. Кесини да ол поэт болгъанына, былай назик сезимлени ариу суратлай биле эди да, сора ол сёз чемерлиги, тил байлыгъы, сёзюню суратлау кючю бир да уллу эди. Ол себепден бериулери да анга кёре агъачлы бола элле. Ишине ат башындан къарамай эди. Бир да бек былай жан салып, хар этген ишин чийсил къоймайын, алай деменгилете эди. Аны бериулери, аны назмулары бизни тин хазнабызда уллу орун алалла. Ма бюгюнлюкде радиода аны жырлары бла, Хусей сёзлерин жазгъан жырла бла, Ногъайлыланы Мажит бла Хусей бирге кёп жыр жазгъанла. Экиси шохлукъ жюрютюп тургъанла. Экиси да фахмулу адамларыбыз, жандетли болсунла. Бюгюнлюкде аланы чыгъармалары бла биз таукел хайырланабыз радиода. Аны чыгъармалары антологиягъа, башха тюшгендиле. Энди ол республикабызда, миллетибизде тамам белгили поэтлени, журналистлени, жазыучуланы бириди, сёзсюз да. Кеси жашаудан замансызлай кетсе да, аны чыгъармаларын, назму китапларын окъуйдула, школ программагъа киргендиле ала. Жырлары уа жаш адамланы кёллерин кёлтюредиле. Байрамлада, къууанчлада жырланадыла. Чотчаланы Ахмат, Урумов Ислам, «Жангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъларыбызны бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къачхы кюнлени аллы сууукъ болса да, энди хауа болум тюзеле барады. Къарачай-Черкес Республикада орта тергеу бла кюндюз 18-20 градус жылылыкъ болады. Ингиринде 8-9 градусха дери тюшерикди. Тау районлада уа андан сууукъду, кюндюз 16-18 градусха дери жылынса да, кече 5-6 градусха дери тюшюп, сууукъсуратырыкъды. Черкесск шахарда бюгюн тамблада кюн ачыкъды. Хауаны жылылыгъы 20-22 градусха дери жетерикди. Алай а кюн чыкъгъан жанындан сууукъ аяз ургъанлай турлукъду. Кече хауа 16-18 градусха дери тюшерикди. Бу кюнледе таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.